Добрый день, дорогие друзья! Я вас приветствую на вебинаре. Дайте, пожалуйста, обратную связь, как меня слышно, Хел. Xin chào tất cả các bạn. Các bạn có nghe rõ không ạ? Nếu mà các bạn nhìn rõ, nghe rõ thì xin hãy đánh dấu cộng vào chat bên dưới ạ. Спасибо. Спасибо, дорогие друзья. Запись пошла. Я, чтобы не забыть в конце, поблагодарю сразу переводчика, который нам помогает здесь понимать друг друга. Cảm ơn tất cả các bạn. Вебинар ngày hôm nay của chúng ta thì cũng sẽ được ghi hình lên YouTube. У меня, наверное, две хороших новости для вас. Одна из Европы, другая, которую я получил из Ханоя. Первое из Европы – это то, что в некоторых государствах, в том числе в Словакии, откуда у нас мой коллега Франтишек Солар, частично карантин ослаблен, и он даже сегодня выехал в Братиславу. То есть у него самоизоляция перешла на такую как бы скромную, сдержанную изоляцию. Хел. Chúng tôi có những tin tức tốt dành cho các bạn. Thứ nhất là tin tức từ châu Âu và tin tức từ Hà Nội thì như các bạn đều biết. Còn tin tức về châu Âu thì hiện nay một số nước đã cái việc cách ly do dịch bệnh đã có chiều hướng lắng xuống. Ví dụ như ở Slovakia hiện nay ông František Sola thì đang thực hiện chế độ tự cách ly ở nhà nhưng mà nó cũng không khắt khe như trước đây nữa. Вторая новость, которая поступила из Ханоя, что и в Ханое тоже сняты, ну, скажем так, ограничения, очень жесткие ограничения, и народ имеет право передвигаться, и как бы жизнь потихоньку, есть основания, что она наладится. Хел. Và tin tức về Việt Nam thì như các bạn được biết, hiện nay ở Hà Nội và một số tỉnh thành khác thì đã cái việc cách ly cũng đã giãn dần ra và các công việc cuộc sống hàng ngày đang quay trở lại. В связи с этим у меня к вам вопрос, поскольку вы становитесь более мобильными, отметьте здесь, пожалуйста, на чате, поставьте время, которое больше подходит для вебинара. Это сейчас в 18:00, которое у нас сейчас, или же это в 20:00 по вьетнамскому времени. Напишите, пожалуйста, здесь. Хео. Và vì sắp tới thì các bạn cũng sẽ cái chế độ làm việc của các bạn cũng sẽ di chuyển được nhiều hơn nên là chúng tôi muốn hỏi thêm các bạn về cái khung thời gian mà các bạn mong muốn để mà thực hiện webinar các lần sắp tới của chúng ta vào 18 giờ như hiện nay hay là quay trở lại cái mốc bắt đầu từ 20 giờ hàng ngày. То есть время, которое у нас 18:00, других 18:00. Окей. Спасибо. Йо. Так. Так, как бы. Да. Тогда остается такое же время, как было. Теперь перейдем к сегодняшнему вебинару. И я начну следующее. Вы меня простите, я сейчас уберу видеокартинку, чтобы не ослаблять канал связи. И дальше по мере возможности буду ее включать. Спасибо. Vâng, cảm ơn các bạn. Vậy thì chúng ta sẽ thống nhất là lấy cái khung giờ 18 giờ để mà tiếp tục webinar các lần sắp tới. Và xin phép các bạn thì ông Vladimir Maslov sẽ bỏ video đi để không làm ảnh hưởng đến tốc độ đường truyền. Так. Значит, с чего я начну? Я хочу еще раз вам напомнить ряд. То есть, когда мы идем в пути, то мы иногда забываем или как-то не имеем, ну, не упускаем из виду, откуда мы начинали. Я.
Để bắt đầu webinar ngày hôm nay của chúng ta thì tôi xin phép được nhắc lại một số thông tin. Tại vì nhiều khi là khi mà chúng ta đang đi trên một con đường nhưng mà đôi khi chúng ta lại quên mất là mọi thứ nó bắt đầu như thế nào, bắt đầu từ đâu. Почти 5 лет назад уважаемый генеральный конструктор закладывает капсулу времени в Землю. Несколько капсул времени, это на 25, 50 и 100 лет. И это было только лишь еще в августе, 8 месяц 2015 года. Хео. Gần 5 năm trước đây thì vị tổng công trình sư của chúng ta đã đặt những cái viên nang thời gian, những cái viên nang này, các cái ống này thì có thể trường tồn đến cả 100 năm. Và cái việc này nó bắt đầu vào tháng 8 năm 2015 ở tại khu đất xây dựng khu thử nghiệm của chúng ta. Да, до этого был период 2001-2009 год, когда испытывались и выяснялись возможности струнного рельса. По ним бегала такая вот машина на железных колесах и испытывалась, скажем так, прочность и способность струны, заложенной в рельс, нести нагрузки. Trước đó thì vào năm khoảng tầm những năm 2001 đến 2009 thì đã có những cái thử nghiệm làm rõ đầu tiên về liên quan đến độ bền cũng như là khả năng chuyên chở của các tuyến đường dây. Был 2014-2015 год, начиналось все. И уже в 2016 году Юницкий обнимал первый юнибайк на первой трассе, на одной из первых, на второй уже трассе. То есть уже все на этой территории начинало рождаться. То есть очень быстро идет период развития. Và khoảng những năm 2014-2015 thì mọi thứ đã bắt đầu tiến đến cái điều mà chúng ta đang thấy ngày hôm nay. Mọi thứ diễn ra khá là nhanh. Đến năm 2016 thì ông Unisky ông ấy đã có những chuyến thử nghiệm đầu tiên đối với Unibike trên cái tuyến đường được xây dựng ở đó. То есть 2015 август, далее 2015 уже сентябрь. Видите, это вся площадь уже почищена, уже подготовлена под первую анкерную опору площадка. Процесс пошел. Его. Nếu mà nhìn lại thì các bạn sẽ thấy là mới tháng 9 năm 2015 thì mới bắt đầu những cái công đoạn xây dựng đầu tiên, chuẩn bị mặt bằng để tiến hành xây dựng. Далее, уже с 2016 года весной или, скажем, зимой, в конце зимы, видите, идет полное строительство. Уже в 2016 году, в апреле, первый Экофест, вот он здесь. То есть процесс идет очень интенсивно. Và tới tháng 2 năm 2016, tức là cuối mùa đông đầu mùa xuân ở địa phương thì đã bắt đầu tiến hành những cái hoạt động xây dựng một cách toàn diện, nhanh chóng. Tới tháng 4 năm 2016, chỉ sau 2 tháng đến kỳ EcoFest đầu tiên thì các bạn sẽ đã thấy là mọi thứ nó diễn ra một cách, các cái công việc được tiến hành một cách rất là nhanh chóng và mãnh liệt. И уже в этом году будет пятый Экофест, дорогие друзья. Пятый. Теперь, что мы в 2017 году уже имели? В 2017 всего прошло практически чуть больше, ну почти 2 года с того момента, когда закладывались капсулы времени. Чуть меньше даже. 2017 год. Здесь уже вот они, эти все основные трассы, которые были выстроены. Và trong năm nay thì sẽ diễn ra lần EcoFest, đã lần thứ 5 rồi.
Nhìn lại thì chúng ta thấy là mới ví dụ mới năm 2015 thì bắt đầu, nhưng mà đến năm 2017 thì chỉ sau 2 năm kể từ khi mà ông Anatoly Nevsky đặt các cái ống thời gian để đánh dấu dấu mốc đó, thì chỉ sau 2 năm thì đã ở trong khu vực thử nghiệm này đã có xây dựng được 3 loại cấu trúc dẫn đường chính. Процесс идет дальше, и мы видим, что фактически за очень короткий период глобальный транспорт, новый инновационный транспорт с 2015 по 2019 год здесь обозначены по каждому году основные события, динамики. Và các bạn thấy được rằng là cái quá trình nó vẫn đang tiếp tục, cái sự phát triển diễn ra rất là nhanh chóng. Với thời gian ở đây, các bạn nhìn thấy thời gian từng mốc qua mỗi năm thì hệ thống vận tải đổi mới nó lại được xây dựng, nó lại đạt được những cái thành tựu hoàn toàn mới và rất là ấn tượng về cái sự phát triển nhanh chóng của nó. И практически от испытаний первого юнибайка, от первого испытания в Мариной Горке до первого тестового испытания юникара в Объединенных Арабских Эмиратах прошло чуть больше 2 лет. Nếu như năm 2016 thì diễn ra gọi là thử nghiệm đầu tiên đối với Unibike, thì tới năm 2019, tức là chưa tới 2 năm sau, nếu mà tính tổng quãng thời gian, thì đã có những thử nghiệm đầu tiên đối với Unica nhiệt đới hóa. Теперь, дорогие друзья, я перейду к вопросам, потому что очень полезно освежение памяти, представление процесса, чтобы он не терялся как бы в нашем представлении, что мы делаем очень грандиозный проект, и это очень важно. Và sau đây thì chúng ta sẽ tiến tới các câu hỏi mà các bạn đã đặt ra trong các buổi lần trước đó. Thì để mà đi tới được những cái câu hỏi đấy thì trước tiên chúng ta đã xem lại cái quá trình diễn biến các hoạt động của một dự án rất là khổng lồ này, để chúng ta thấy được là mọi thứ, cái con đường nó đang xu hướng như vậy. Первый вопрос, когда будет внутренняя площадка для купли-продажи доли, то есть внутренняя как бы купля, скорее всего, вопрос такой не совсем корректный, потому что, скажем, приобретение идет и сейчас, ну, неважно, когда будет открыта внутренняя площадка для операций с долями или с акциями, вопрос. Я отвечу сейчас, тогда переведете, Хилл. Дело в том, что... Переведите, да, ладно. Câu hỏi đầu tiên thì chúng ta sẽ xem xét là khi nào thì có sàn giao dịch nội bộ để mua bán cổ phần. Tất nhiên là câu hỏi này hiện nay thì không không được chính xác lắm, tại vì cái việc sở hữu cổ phần vẫn đang tiếp tục tại thời điểm hiện tại. Дело в том, что фактически... Когда мы стали говорить об внутренней купле акций или долей, тогда представлялось, что, может быть, будет целесообразно сделать такую внутреннюю площадку. Но, как вы знаете, уже частичный возврат или выкуп долей произошел. Купли-продажи это не имеет смысла такая функция, и это не главная деятельность компании, и поэтому этого не будет. Но! Надо представлять, что идет открытие блокчейн-платформы, собственной блокчейн-платформы, и это будет площадка так называемых будущих сделок. À, tại sao mà chúng ta lại nói là cái điều này, nó câu hỏi này nó không không được chính xác lắm, tại vì bản chất của câu hỏi này tức là cái thực hiện việc mua bán nội bộ, để có một cái sàn giao dịch nội bộ thì để thực hiện việc mua bán nội bộ, nhưng mà thực tế là công ty đã tiến hành những cái chương trình gọi là mua lại đấy, thì mua lại cổ phần như vậy thì về bản chất thì nó cũng đã là mua bán nội bộ rồi. Và vì thế nên là cái việc mà
mua bán nội bộ như vậy thì nó sẽ không có ý nghĩa nhiều lắm và sẽ không có cái gọi là chúng ta gọi là sàn giao dịch nội bộ. Nhưng mà tuy nhiên thì hiện nay thì đang phát triển cái mạng lưới hệ thống blockchain riêng, thì nó sẽ là một cái nền tảng tương lai dành cho các thực hiện, là một cái sàn tương lai cho thực hiện các giao dịch sau này. Поэтому я не исключаю, что будет частичный, как бы возможность частичного обратного выкупа акций еще продолжится, потому что вы помните, для кого, для какой категории это было. Это было 75 плюс. Не исключено, что это еще будет несколько серий. Но самое основное, я могу здесь сказать, что, скорее всего, надо ориентироваться на то, что будут какие-то предложения в связи с функционированием блокчейн-платформы и токена Skyway Global токена. Chúng tôi thì hiện cũng chưa xem kỹ lại về các cái vấn đề liên quan đến cơ hội mua lại. Như các bạn biết thì trước đây chúng ta có cái chương trình gọi là chương trình mua lại cổ phần dành cho những nhà đầu tư là từ 70 tuổi trở lên, và có thể là sau này cũng sẽ có những cái chương trình như vậy. Nhưng mà theo ông Vladimir Maslov thì các bạn nên tập trung vào những đề xuất dự kiến mà sẽ được thực hiện đối với cái nền tảng blockchain riêng là token Skyway Global. Второй вопрос касается решения именно сквозь небоскреб или сквозь здание трассы. По моим данным, одной из первых будет реальный, не визуализация просто этого, а реальный проект будет в Объединенных Арабских Эмиратах на трассе в 15 километров, где, скорее всего, несколько, я не могу сказать сколько, но будет несколько станций, которые будут встроены в высотное здание. Это значит, что трасса будет проходить сбоку или же, ну, как-то сквозь здание, высотное здание, чтобы, ну, как бы пройти дальше. Пока этого нету. Câu hỏi thứ hai thì liên quan tới việc là đã có dự án hay là giải pháp công nghệ nào để cho đặt các cái tuyến đường theo công nghệ đường dây di chuyển được xuyên qua các tòa nhà cao tầng hay không? Thì theo thông tin từ ông Vladimir Maslov có được thì hiện chưa có một tuyến đường nào như thế cả, nhưng mà đã có cái việc tính toán tới cái phương án này ở trong dự án thực tế tại các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất. Trên cái tuyến đường dài 15 km đó thì dự kiến là sẽ có một số trạm được đặt ở tại các cái tòa nhà cao tầng, hay nói cách khác là nó sẽ tuyến đường sẽ được xây dựng đi xuyên qua các cái tòa nhà như thế. Здесь могу вам сказать, или отвечая на этот вопрос, сказать, что уже в 2016 году могла возникнуть задача в Таллине в проекте, в небольшом проекте, где предполагалось между, ну, как бы на уровне второго этажа высотного здания, 14-этажного, провести трассу в извиняюсь, в технополисе, в большом, как бы, на большой территории технополиса. Вот, но по определенным причинам этот проект остановился, и он сейчас опять возрождается. Поэтому, по всей вероятности, такие, ну, как бы, тогда дело до проектирования не дошло. Было просто так представление, что так могло бы быть. Поэтому проекта, еще раз отвечаю, пока проекта нету, но есть разработки. Хео. Thêm một số thông tin cho các bạn được biết, tức là vào khoảng năm 2016 thì đã đặt ra một cái nhiệm vụ thiết kế ở tại thành phố Tallinn để xây dựng các cái tuyến đường với chiều cao ở bằng cái tòa nhà chiều cao bằng với tầng 2 của tòa nhà, thì để đi xuyên qua cái tòa nhà cao 14 tầng ở tại thành phố này. Tuy nhiên là sau đấy thì do một số lý do thì dự án đã bị dừng lại, nhưng mà hiện tại thì nó đang được nối lại. Nên là về cơ bản thì hiện nay dự án gọi là thực tế thì chưa được xây dựng, chưa được thành hình, nhưng mà
đã có những giải pháp công nghệ, những cái hình dung phát triển cho cái vấn đề này rồi. Теперь третий вопрос. Как можно через фонд Royal Capital Group Fund, учрежденный на Каймановых островах и имеющий лицензию для продажи акций, как можно через него покупать акции? Câu hỏi thứ ba thì liên quan tới quỹ RCG. Quỹ này được thành lập theo chế tài của tại vùng đảo Cayman, thì cái quỹ này nó có giấy phép để mà có thể mua bán cổ phiếu được. Thì câu hỏi ở đây là làm thế nào để mà đầu tư được qua cái quỹ này? В отличие от того, что мы делаем, как бы опираясь на площадку Sky World Community, именно использование канала фонда Royal Capital Group, там действительно продаются акции. Здесь же мы кредитуем. Вот это разница. Теперь, значит, как можно? Есть в личном кабинете Sky World Community, есть выход на Royal Capital Group. И там есть описание, как стать инвестором на английском языке. Здесь, значит, Хилл вам перевел шаги, основные шаги, 5 шагов, что для этого делается. Переведите. Đối với quỹ RCG này thì chúng ta có thể mua trực tiếp cổ phiếu được để mà truy cập được vào quỹ này và trở thành nhà đầu tư. Thông qua đó thì các bạn có thể thông qua cái trang văn phòng cá nhân của Skyworld Community hoặc là đăng truy cập trực tiếp vào trang web của RCG, thì trên trang đó thì nó có hướng dẫn chi tiết bằng tiếng Anh. Thì ở trong này thì các bạn có thể đọc cái bản dịch tiếng Việt những cái bước chính để mà có thể thực hiện đầu tư qua cái quỹ đó. Для как бы помощи есть в Sky World Community есть техническая поддержка в виде консьержа, и основные операции осуществляются через администратора фонда Royal Capital Group. Поэтому это пока такая возможность уже есть, но в ближайшее время, скорее всего, со следующего месяца будет введена еще возможность как бы делать это через посредника или через агента, которым может стать любой из нас, из вас, значит, и на этот счет будет отдельное обучение. Йо. Hiện nay thì mọi công việc chính ở bên quỹ RCG đấy thì chúng ta được thực hiện thông qua ban quản trị. Thì ban quản trị sẽ thực hiện các cái công việc để hỗ trợ chúng ta trong cái quá trình hoàn tất các thủ tục đầu tư. Nhiều khả năng là bắt đầu từ tháng sau thì sẽ thông qua một số đại lý, trong đó bất kỳ ai trong chúng ta cũng có thể trở thành đại lý như vậy, thì sẽ tiến hành các cái khóa đào tạo chuyên biệt. Значит, я возвращаюсь обратно, просто пару шагов или первые 2 шага скажу вам, что вы заходите на возможность и нажимаете на кнопку «Проинвестировать» Royal Capital Group, и на ваш email, в данном случае на мой email, vladimir@maslo.ie, пришел инвойс на 10 тысяч долларов. Это минимальная сумма, которую можно инвестировать через этот фонд. Chúng ta sẽ xem qua là cái hình thức đầu tư vào các cái bước nó sẽ như thế nào. Thì nói một cách ngắn gọn thì khi mà các bạn truy cập vào trang đầu tư và các bạn nhấn vào cái nút đầu tư ở trên đó, thì các bạn sẽ được gửi một email về địa chỉ bạn đã đăng ký. Trong trường hợp này các bạn có thể nhìn thấy là được gửi cái email của ông Vladimir Maslov, và có một cái hóa đơn invoice trong đó có ghi cái số tiền. Thì trong này đang ghi trên hình ảnh đang hiện là cái số tiền tối thiểu để mà tham gia đầu tư thông qua cái quỹ RCG đó. Но очень важно представить, что сделав первый шаг и получив инвойс,
не надо спешить его оплачивать. Надо отослать, вы получаете еще и перечень, такой вот перечень необходимых документов, которые надо выполнить или как бы составить и отправить все администратору. Только после этого, когда он одобрит, проверит ваши документы и одобрит их сделку, надо начинать осуществлять оплату. В противном случае могут деньги задержаться или еще что-то произойти. Все. Và các bạn chú ý là khi mà các bạn được gửi email về cái invoice thông tin hóa đơn đó rồi thì các bạn nhớ là đừng có gửi tiền vội thông qua ngân hàng. Mà trước tiên là các bạn cần phải hoàn thiện và gửi lại cho ban quản trị những hồ sơ cần thiết. Đấy, sau đó sau khi mà được ban quản trị phê duyệt xong rồi và bạn được thông báo là đã hồ sơ đã được phê duyệt thì lúc đấy các bạn mới tiến hành tới ngân hàng và thực hiện thủ tục chuyển khoản. Để tránh việc nếu mà các bạn làm ngược lại như thế mà gửi luôn trước khi mà hồ sơ được phê duyệt ý, thì có thể tiền nó sẽ gặp những cái trục trặc trong cái quá trình gửi tiền như vậy. После этого выполняется банковский перевод и идут все оплаты. Причем здесь первая оплата начинается инвестором с 10 тысяч. Дальше он может оплачивать по 5 тысяч дополнительно. 5 тысяч это одна акция. Там все описано, а я сейчас не буду в подробности вдаваться. Và sau đó thì các bạn khi mà hồ sơ được phê duyệt xong, các bạn thực hiện các khoản chuyển khoản tiền qua ngân hàng thì các bạn chú ý thêm là cái lần chuyển khoản lần thanh toán đầu tiên ấy thì các bạn có thể là bắt buộc là phải từ 10.000, nhưng mà sau đấy thì những cái lần sau đấy thì mỗi lần có thể là 5.000 cũng được. Будет предложено сейчас пока имеется один пакет и он описан здесь. Инвестор инвестирует первую инвестицию, оплата пакета, то есть, как я сказал, по процедуре оплачивается пакет, оформляются документы, оплачивается пакет, правильный, так сказать, и оплата РЦГ оплачивает эту сумму в GTI. В обмен GTI пересылает Royal Capital Group, пересылает под этот пакет. Пересылает 520 тысяч акций, привилегированных акций Global Transport Investment. Это очень важный момент. То есть инвестиция РЦГ. РЦГ готовит деньги, передает GTI. Закупает 520 тысяч привилегированных акций. И откладывает, регистрирует GTI в собственность РЦГ. А инвестору передает свои акции, две акции. Под каждую 5000 одну акцию передает инвестору. А активом компании становятся акции Global Transport Investment, привилегированные акции. Các bạn sẽ nhìn thấy một cái chu trình nói ngắn gọn về cái nói khái quát lên cái chu trình làm việc như thế này, tức là khi mà một nhà đầu tư thông qua quỹ RCG họ đầu thực hiện đầu tư theo một gói thì ở đây khi mà sau khi mà thanh toán cái gói đó với giá trị là 10.000 thì số tiền sẽ được chuyển từ RCG sang GTI. Sau đó thì GTI nhận được tiền xong thì sẽ đổi lại là sẽ cung cấp cho quỹ RCG cái số lượng cổ phiếu ưu đãi, cổ phiếu đặc quyền. Số cổ phiếu này sẽ được đăng ký trực tiếp vào tài sản của quỹ RCG và các bạn sẽ được nhận hai cổ phiếu, mỗi cổ phiếu giá trị là 5.000 đó. Что это дает? Владельцы акций Royal Capital Group получают дивиденды за счет того, что GTI оплачивает перечисление дивидендов в РЦГ под привилегированные акции, по 20%, они по 20%, 20% от прибыли она всегда передает пропорционально здесь находящимся акциям, передает РЦГ, и РЦГ передает дивиденды, оплачивает дивиденды своим акционерам. Tức là ở đây các bạn có một cái sự truy cập trực tiếp tới
cái số phần cổ tức mà tổng công ty tức là GTI chia lại cho các bạn 20% đó, chia theo cái số lượng cổ phiếu đặc quyền. Đấy là cái ưu thế chính của khi mà các bạn đầu tư qua quỹ RCG này. Поэтому это очень важная такая возможность. Причем есть целый ряд, когда вы ознакомитесь в пакетах при инвестициях больше 150 тысяч, у инвестора и у владельца акций Royal Capital Group появляется право обменять имеющиеся у него акции Royal Capital Group впоследствии на привилегированные акции Global Transport Investment. То есть стать прямо владельцем этих акций. Но немножко позже, там при определенных условиях. Я сейчас опять не буду в подробности вдаваться. Кео. Và với một số điều kiện cụ thể về quỹ RCG này thì các bạn sẽ được trực tiếp sở hữu các cổ phiếu ưu đãi đó của GTI. Sau hiện nay thì chúng ta sẽ không đi sâu vào những cái thông tin chi tiết như vậy. Таким образом, дорогие друзья, мы с третьим вопросом разобрались, и я вернусь немножко назад через то, что мы прискочили. Я считаю очень важным и полезным для сообщества коллег во Вьетнаме пройтись по основным аспектам ответов на вопросы, которые сделал Анатолий Юницкий, отвечая в видеоблоге на заданные ему вопросы. Chúng ta sẽ có nhiều thông tin thú vị hơn, đáng quan tâm hơn liên quan tới cái phần trả lời câu hỏi của người các nhà đầu tư ở trong video blog mới đây của ông Anatoly Nitsky. Что важно отметить, что первая группа такая была, он ответил на то, что в связи с пандемией, какие влияния ощущают компании и что делают. В связи с этим он отметил, что идет работа с поставщиками, да, есть трудности, идет работа с подрядчиками, тоже есть трудности, потому что они все находятся в ограниченных условиях. Но, значит, одновременно компания нашла возможности в это время осуществлять снижение затрат за счет перегруппировки своей рабочей силы. То есть идет регуляция в связи с этим процессом, который запустила вот эта пандемия. Cái khối câu hỏi đầu tiên mà nhiều người quan tâm tới liên quan tới vấn đề dịch bệnh thì nhiều người thắc mắc là chúng ta thì bị ảnh hưởng như thế nào từ những cái tình hình dịch bệnh trên thế giới như thế, thì chúng ta được trả lời từ Tổng cục Chỉ sư rằng là đúng là có những cái khó khăn liên quan tới dịch bệnh, nó ảnh hưởng tới các nhà cung ứng vật tư đến các nhà thầu của chúng ta, tại vì họ ở trong những cái khu vực bị hạn chế vì cách ly đó. Thì nhưng mà đồng thời với đó thì chúng ta lại có thể giảm được, đang tiến hành giảm chi phí do chúng ta đang thực hiện tái sắp xếp lại nguồn lực lao động của mình, tức là chúng ta có những hành động nhất định cụ thể để mà điều phối lại cái hoạt động của mình. Đây cũng là một cái điểm có lợi trong cái thời gian dịch bệnh như vậy. Поэтому естественно, что создавшаяся ситуация, она сопряжена с дополнительными некими затратами, с затратами времени дополнительно и так далее. Поэтому Юницкий отметил, что идет анализ производительности и эффективности. То есть это повернуло в сторону еще раз провести ревизию затрат и посмотреть, насколько эффективен труд там вот на площадке в и в Мариной Горке, и в на производстве в Минске, и естественно, в Объединенных Арабских Эмиратах. Và liên quan tới những cái tình hình dịch bệnh như vậy thì đã có những cái chi phí phụ trội, những cái thứ mà bị tăng lên, tăng về cả tiền lẫn về mặt thời gian đều bị kéo dài ra. Để mà tránh cái việc đấy thì Tổng cục Chỉnh sư và công ty đang thực hiện các cái hoạt động để rà soát lại, đẩy mạnh cái việc kiểm tra lại, tái kiểm tra lại hiệu suất hoạt động của công ty liên quan tới mọi chu trình hoạt động.
để sao cho cái việc sản xuất phát triển của công ty nó đạt được hiệu suất hiệu quả cao nhất. Thì cái việc này nó liên quan tới kiểm tra không chỉ tại cái khu sản xuất cơ sở sản xuất ở tại Belarus mà còn ở cả các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất nữa. Очень важно было то, что он объяснил, что ключевые кадры в Шардже на строительстве используются из числа тех, кто получил опыт уже в экотехнопарке в Мариной Горке. И это очень важно, то есть там уже испытанные кадры, и это большой плюс. Và vấn đề thứ hai được nhắc tới tức là liên quan tới nguồn nhân lực chủ chốt tại các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất. Thì những nhân lực chủ chốt ở đây thì được lấy chủ yếu là từ những người mà đã có kinh nghiệm, đã trải qua hoạt động thực tế, thực tiễn, có kinh nghiệm sản xuất thực tiễn ở Marina Gorka. Đấy là những con người mà rất là có nhiều kinh nghiệm và cực kỳ quan trọng trong cái cách tiếp cận của chúng ta như thế. Кроме того, значит, он заявил, что, естественно, в связи с коронавирусом снизилась производительность подрядчиков в Шардже, подрядчиков. Но график работы они все-таки выдерживают. И это очень важная информация для нас. Thêm một thông tin rất quan trọng đối với chúng ta, tức là do tình hình dịch bệnh thì đúng là cái năng suất của các nhà thầu tại nói riêng tới các nhà thầu thôi tại các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất đã bị giảm xuống, nhưng mà chúng ta vẫn đang giữ vững được cái tiến độ công việc. Далее, значит, также была речь о том, что требуется для более, он говорил о том, какие скорости достигают сертифицированные транспортные юникары и юнибайки. На тех, которые трассы я вам показывал в Шардже, ой, извиняюсь, в Мариной Горке, там менее километра, там 950 метров, самая длинная линия. И на ней достигнута 103 километра разрешенная скорость. Разгонялась более быстро, но их не актировали, потому что фактически нельзя разгоняться более на таком отрезке. А это можно будет сделать все в Шарже, где отрезок будет длиннее. Và điều tiếp theo được Tổng cục Chính sư chia sẻ ở đây là liên quan tới vận tốc đã đạt được tại cái tuyến đường chưa tới 1 km, đây là cái tuyến đường dài nhất tại Marina Gorka. Liên quan tới chúng ta đã tăng tốc được Unica, cái phương tiện vận tải mà được chứng nhận lên tới 103 km/h. Có thể tăng được hơn nữa nhưng mà chiều dài tuyến đường không cho phép tại vì nó sẽ gây cực kỳ nguy hiểm. Và cái tốc độ cao hơn thì sẽ được cho thấy sắp tới ở các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất. И это возникло в связи с тем, что фактически планировалось и в Мариной Горке это делать. И 950 метров это только первая часть была трассы, которая должна была еще уходить дальше на 23 километра. Но для тестирования высокоскоростной трассы. Но не буду сейчас опять-таки разъяснять, там возникли ситуации, когда не все согласования были получены и практически был остановлен, приостановлен пока этот проект строительства Мариной Горки, и сейчас все делается для того, чтобы это сделать в Шардже. Và để giải thích thêm cho các bạn, chúng ta sẽ không đi sâu vào cái việc này, chúng ta chỉ nói qua tức là cái tuyến đường mà 950 m này nó không phải là đầu tiên, không dự kiến là sẽ xây dựng chỉ có ngắn thế thôi đâu, mà nó sẽ đầu tiên là lên kế hoạch xây dựng cái tuyến đấy là đoạn đầu của cái tuyến đường này thôi, nó sẽ kéo dài khoảng 23 km nữa. Nhưng mà do trong cái quá trình tiếp theo đó thì vì chúng ta đã không nhận được thêm giấy phép để mà tiếp tục xây dựng thêm cái quãng đường nó dài ra như vậy, nên là phải chuyển hướng sang các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất. Ở tại đó thì chúng ta sẽ xây dựng cái tuyến đường nó được dài hơn và để thử nghiệm toàn diện hơn. И поэтому, естественно, разгон и сертификация на более высоких скоростях. Вы знаете, что 150 городской транспорт, 1000, ну да, 150 км в час
он требует более длинной дистанции. И тогда эти скорости тоже будут как бы заактированы. Все. Như các bạn biết là đối với cái hệ thống vận tải đô thị thì tốc độ của nó có thể đạt tới 150 km/h. Thì cái tốc độ này nó sẽ được thể hiện sắp tới khi mà xây dựng được cái tuyến đường đạt tiêu chuẩn để mà chạy và chứng nhận cho nó. Теперь далее, значит, мы смотрим, что еще важно из того, что Виницкий рассказал. Почему важно иметь технологические решения в действии и, ну, как бы показывать, что если это юнибайк или юнибус, то он действительно разгоняется до 150 километров, что он в действительности такой есть и так далее. Это связано с тем, что он привел там аналогию, как человек идет покупать машину, и он по каталогу или же по картинке может купить, когда он где-то когда-то уже сидел в Мерседесе. Но чтобы купить реально, он все-таки хочет рукой потрогать, сесть, посидеть на кожаном сидении, покрутить руль. Точно так же и с транспортными средствами юнибайк, юнибус, юникар и так далее. И поэтому это очень важно, чтобы это было как минимум в экотехнопарке или в инновационном парке в Шардже. Có thể một số bạn sẽ đặt câu hỏi là thế tại sao mà chúng ta phải làm tất cả những cái điều đó? Ví dụ như là phải làm cho giải pháp công nghệ hoạt động được thực tế tại cả Marina World cả lẫn tại trung tâm đổi mới tại Sharjah. Thì xuất phát từ tâm lý một khách hàng bình thường thôi. Các bạn có thể thấy nó cũng như là tâm lý một người đi mua chiếc ô tô chẳng hạn. Thì họ sẽ không thể nào mà mua được những cái thứ họ sẽ không thích mua những cái thứ mà họ không thể sờ nắm được, không thể nhìn thấy thực tế. Thì cái việc mà chúng ta đang thực hiện như vậy thì cũng sẽ giúp cho rất lớn trong việc thuyết phục những nhà đặt hàng, bên đặt hàng họ tới mua công nghệ, họ được thuyết phục rằng là đây là giải pháp công nghệ đã hoạt động được, chắc chắn là hoạt động được trong điều kiện thực tế của họ, bao gồm cả điều kiện khí hậu hay là đặc thù địa lý khu vực của họ. Và như vậy thì khách hàng bên đặt hàng họ sẽ nhìn thấy được cái mức độ sẵn sàng của các sản phẩm mà chúng ta cung cấp. И покупателю очень важно убедиться в том, и прав Юницкий, что покупателю очень важно убедиться в том, что технологические решения, которые предлагаются, они работают именно в таких условиях, в которых будут использоваться. То есть в данном случае, если мы говорим о шарже, то это так называемые условия, значит, климатические условия Ближнего Востока. Если это Марьиной Горки, то это средней полосы. И как минимум можно показывать их в действии, и нужно показывать их действие. И покупатель, кроме того, получает представление о готовности технологии и изделия к использованию. И это очень важно. Như các bạn thấy là hai khu vực địa lý mà chúng ta đang có sự hiện diện thực tế ở đó, tức là ở Sharjah, nó đại diện cho điều kiện khí hậu nhiệt đới sa mạc của khu vực Trung Đông, và khu tại Marina Gorka thì nó là đại diện cho điều kiện khí hậu tự nhiên của cái vùng ôn đới. Như vậy thì ít nhất là trong hai cái điều kiện chung khá là phổ biến ở trên thế giới như vậy thì chúng ta đã và đang sẽ cho họ thấy, cho khách hàng họ thấy được là cái mức độ sẵn sàng hoàn thiện tới tận nơi địa phương sử dụng của chúng ta như thế nào. Он остановился на том, чего не было в бизнес-плане. Не было, во-первых, юниконта, не было, значит, скажем, для этого вообще, чтобы юникон запустить, требуется 2,5 километра. То есть, опять-таки, не обойтись без строительства трассы высокоскоростной. То ли в Марьиной Горке, то ли, значит, ну, в данном случае сейчас речь идет о Шарже. Поэтому юниконта не было, но он сейчас в работе. Само средство передвижения в работе, но тем не менее трасса в 2,5 километра нужна. Далее, в Шардже не было Шарджи в проекте, и высокоскоростной именно там. И, конечно, я еще раз повторю, что Юникон как таковой, он первоначально в бизнес-плане четко не был предназначен.
Это все дополнительно возникло по ходу реализации проекта. Và nếu mà các bạn tìm hiểu kỹ kế hoạch kinh doanh được đề ra ban đầu thì các bạn sẽ thấy là có một số điểm còn được xuất hiện thêm trong cái quá trình chúng ta phát triển theo thực tế của thị trường. Những cái điều này thì chưa có ở trong kế hoạch kinh doanh được đề ra ban đầu liên quan tới việc xây dựng phát triển hệ thống vận tải unicorn, vận tải cho container đường biển. Thì thứ hai là liên quan tới hệ thống vận tải cao tốc tại Sharjah, thì những cái điều này thì đều là chưa có chưa được để tính tới trong cái kế hoạch kinh doanh ban đầu. Nó xuất hiện do nhu cầu của thị trường và chúng ta đang vận động để phù hợp với cái nhu cầu đó. Нам, кто мы являемся как бы представителями, кредитующими проект, очень важно понятие, что инженерная часть подготовлена. Нужно финансирование, отработка технологий на реальных трассах. Но имеется уже производственная составляющая в Минске, то есть производство, где все готовится. Производство транспортных средств, далее идет и мотор колеса, и многих узлов к ним и так далее. Но, еще раз повторюсь, нужно финансирование, отработка технологий на реальных трассах. Иначе эта часть проекта не, ну скажем, до тех пор не будет реализована. Важно финансирование. Và tới thời điểm hiện tại, giai đoạn hiện tại thì cái phần kỹ thuật của dự án đã được chuẩn bị khá là đầy đủ, nói chung là ok cả, nhưng mà chúng ta cần thêm cấp vốn cho để có thể hoàn thiện được nó trên các tuyến đường chạy thực tế thử nghiệm chứng nhận cho nó. Chúng ta hiện nay đầu tư không phải là vào những cái sản phẩm chỉ trên giấy tờ, mà thực tế là đã có cái thành phần sản xuất đã được bắt đầu đi vào khá là hoàn thiện rồi, trong đó có sản xuất cả phương tiện vận tải lẫn động cơ cho các cái phương tiện vận tải đó. Thì cái điều quan trọng là chúng ta cần phải cấp vốn đủ để cho nó đưa được vào đến cái trạng thái hoạt động thực tế một cách quy mô lớn, thì đấy là điều quan trọng nhất. Nếu không thì tất cả mọi thứ nó cũng chỉ mới ở dạng phôi thai thôi, nó chưa được hoàn thiện. Реализация в инновационном центре, там все в 3 раза дороже. В 3 раза дороже. Но тем не менее, почему? Потому что там, во-первых, и времени нужно больше. Там нет второй, третьей смены, нет работы в выходные дни, как это возможно в Мариной Горке. Но нужен опыт именно там, чтобы строить трассы и чтобы как бы видел заказчик, покупатель, что здесь все функционирует. Поэтому надо идти на эти расходы. Và hiện tại ở trung tâm đổi mới ở Sharjah thì UAE thì mọi thứ nó đang cái dự toán nó bị đội lên tới 3 lần và cần cái số lượng thời gian nhiều hơn để mà thực hiện. Có nhiều lý do trong đó thì có thể nói được như là chúng ta tại đó thì không thể làm được với số ca cường độ làm việc như là đã làm ở cái khu thử nghiệm trước. Ngoài ra thì cũng không được làm vào những cái ngày nghỉ, ngày lễ. Đấy, thì những cái lý do như vậy nó làm tăng cái thời gian lên. Nhưng mà dù sao thì kinh nghiệm mà làm việc tại điều kiện như vậy nó sẽ rất là có lợi cho chúng ta và bắt buộc cần có để sao cho mọi khách hàng, những người đến mua công nghệ của chúng ta thì họ nhìn thấy được là rõ ràng một cái công nghệ mới như thế nhưng mà nó đã hoạt động được thực tế, chúng ta xây dựng được các tuyến đường trên điều kiện của chính đất nước của họ. В связи с этим сейчас перейдем дальше, и фактически это были основные моменты, которые следовало как бы обозначить по выступлению Юницкого. Я очень коротко остановлюсь, многие сейчас спросят, что это за здание. Chính vì thế thì bây giờ chúng ta sẽ xem xét, có thể các bạn đang đặt câu hỏi là thế cái nhà này nó là cái gì, thì bây giờ chúng ta sẽ xem xét cụ thể. Это так называемое представление системы основных элементов Sky World Community и World Wide Fund Eco Planet, которые являются как бы основой развития
поддержки проектов новой технологии. Trong mô hình căn nhà này thì các bạn sẽ thấy được, hình dung được về toàn bộ hệ thống, các thành phần, thành tố cấu tạo nên Skywalk Community và quỹ Eco Planet. Nó là những cái đơn vị mà thực hiện việc hỗ trợ phát triển cho các công nghệ đổi mới. Это так называемое, ну, скажем, выстраивание, на чем базируется основное. Это фундамент. Фундамент, он состоит из основных принципов, которые легли в основу деятельности и развития компании, и законы. Плюс на этом стоит команда и сообщество кредиторов этого проекта. Это основной фундамент этого здания. И дальше сейчас мы перейдем к самому зданию. Что же еще составляет само здание? Первый, второй, третий этаж. Хел. Trước tiên thì chúng ta cần phải nhấn mạnh tới nền móng của căn nhà này. Nó bao gồm những nguyên tắc cơ bản trong hoạt động, trong mọi hoạt động phát triển, cũng như là các luật lệ, các chế tài pháp lý liên quan, cộng thêm với một đội ngũ và cộng đồng những người tham gia vào dự án, những người cấp vốn cho dự án phát triển. Trên cơ sở đó thì nó sẽ xây dựng được ra những cái thành phần, bao gồm tầng 1, tầng 2, tầng 3, thì chúng ta sẽ xem xét chi tiết thêm. Мы строим фундамент, базируясь на законах и зафиксированных принципах, создаем и формируем свои команды. У нас возникает и выстраивается сообщество кредиторов или так называемых инвесторов, и этот фундамент. Но этот фундамент, он требует, на нем базируется первый этаж здания компании и фонда всемирного. За счет маркетинга, кредитования и продажи проектов, за счет проектов строительства, с которыми мы тоже занимаемся, ну, например, Хайлонг, как, например, это выгоды и финансы, которые выстраиваются, и очень интересно, и это персонал, который формируется на основе фундамента. И это составляет первый этаж этого здания компании. Хел. Tầng 1 của căn nhà như các bạn thấy ở trên hình thì chúng ta từ những đội ngũ và cộng đồng những nhà đầu tư cấp vốn cho dự án thì chúng ta cần phải có những cái chiến lược marketing, những chiến lược tiếp thị cũng như là để cho phép cấp vốn bán các dự án xây dựng. Trên cơ sở đó thì chúng ta sẽ nhận được các lợi nhuận và tài chính tương ứng. Và một cái thành phần quan trọng ở trong hệ thống này chính là cái con người, những cái người mà thực hiện những cái hạng mục công việc như vậy. Далее, второй этаж. Второй этаж, он практически объединяет так называемое управление и распределение. Это пульт управления первым этажом. Это правила, которые приняты. Это систематизация, которая осуществляется. То есть ко всему подходится как с системной точки зрения. И навыки, которые отрабатываются. За счет этого запускается функционирование первого этажа. Йо. Để mà quản lý được các thành tố trong tầng 1 thì chúng ta sẽ cần tới những quy định và cách tiếp cận một cách có hệ thống cùng các cái kỹ năng tương ứng để mà quản lý được những cái thành phần như vậy. Так. Ага. Теперь третий этаж. Третий этаж, дорогие друзья, это автоматизация бизнес-процессов и управления. То есть разработка программного обеспечения, опора на различные программы и средства инженерно-технических информационных технологий. А с другой стороны, это использование токенизации и токенизация адресных проектов или проектов строительства и опора на средства Skyway Global Token. Это средства, которые помогут реализовать вот это все. И основная работа с
продажей проектов и с реализацией проектов и получения выгод. Вот третий этаж работает на это. Hiểu. Và phát triển lên tới cấp cao hơn thì chúng ta sẽ cần phải tiến hành cái việc tự động hóa các quá trình quản lý kinh doanh cũng như là xây dựng các hệ thống phần mềm, phương tiện, kỹ thuật để quản lý thông tin. Bên cạnh đó thì sẽ diễn ra thêm một quá trình nữa là việc token hóa và thực hiện các dự án mục tiêu. Thì việc token hóa này thông qua cái nền tảng Skyway Global thì nó sẽ cho phép chúng ta cấp vốn, quản lý được các dự án cũng như là lợi nhuận và tài chính liên quan tới chúng. Теперь, прежде чем завершить сегодняшний вебинар, я напомню, что здесь благодаря переводчику переведена страница из бизнес-плана, это таблица 6.3, программа производства и реализации услуг при пессимистическом сценарии течения процесса. И я сейчас его объясню вам, начиная с 2016 по 2 и так далее. Я Và tiếp theo thì trong cái kịch bản phát triển này thì các bạn có thể thấy là ở trong kế hoạch kinh doanh ấy, thì nó có một cái kịch bản liên quan tới việc thực hiện dự án trong trường hợp mà xấu xảy ra. Thì bắt đầu từ năm 2016, bây giờ chúng ta sẽ xem cụ thể thêm. Я для себя отметил, когда я анализировал этот бизнес-план, который был составлен, его ни разу не исправляли, не переделывали. Что касается высокоскоростной трассы, то уже в бизнес-плане на всякий случай был пессимистический сценарий, по которому высокоскоростная трасса, проектирование, строительство и поставка оборудования должны были начаться в 2019 году, 2020 год. Это так называемое проектирование полное завершается. И начинается в 2021 году строительство. Строительство трассы 1 треть, 1 седьмая, но там, скорее всего, это пессимистический сценарий. Мы даже определим пессимистический сценарий. К чему я это все привожу? Это привожу к тому, что бизнес-план был основательно разработан. И это большой плюс, друзья. Йо. Khi mà xem cái kế hoạch kinh doanh thì các bạn sẽ thấy là kế hoạch kinh doanh được xây dựng trên nhiều kịch bản khác nhau và được nghiên cứu một cách khá là cẩn thận để mà xây dựng ra một cái kế hoạch kinh doanh có tính khả thi như vậy. Và chúng ta đã lường tới trước cả vấn đề là có những cái tình huống nó bất khả kháng nó xảy ra và làm ảnh hưởng tới tiến độ. Thì trong trường hợp này thì các bạn có thể thấy là chúng ta đã đặt ra cái việc là việc riêng tới tuyến đường cao tốc, việc thiết kế xây dựng cùng thiết bị. Thì ví dụ như là trên hình các bạn có thể thấy là nó được bắt đầu từ khoảng năm 2019-2020. Còn đối với, đấy là đối với việc thiết kế tuyến đường cao tốc là phải xong ở trong cái khoảng thời gian như vậy. Và đối với việc xây dựng thì nó bắt đầu từ năm 2021-2022 trở đi. Hay là việc cung ứng thiết bị một cách số lượng lớn quy mô. Thì nên là ở trong kế hoạch kinh doanh thì mọi thứ nó được xây dựng chi tiết và được tính toán cẩn thận. Đấy là một điểm cộng rất lớn của chúng ta. Что еще, о чем еще говорит пессимистический сценарий? Он еще говорит, и какие выводы можно сделать, что к 2024 году должно практически быть осуществлено проектирование уже 4 высокоскоростных трасс, в 2023 году 3, в 2022 2. Таким образом, реальных трасс. Кроме того, строительство должно осуществиться, спроектировано столько строительства, в 2022-2023 должна быть закончено строительство высокоскоростной трассы полностью, и вторая построена еще в 2024 году, и поставка оборудования по этим трассам тоже здесь. Но это пессимистический сценарий, по всей вероятности процесс, который сейчас идет, показывает, что это произойдет раньше. Хео. Và một lần nữa nhắc tới cái kịch bản bi quan này thì các bạn có thể thấy là cái việc thiết kế tuyến đường cao tốc thì nó sẽ diễn ra vào tới từ nay tới năm 2024 thì sẽ phải được thiết kế được 4 tuyến đường và việc xây dựng sẽ diễn ra từ 1,7 đó là khoảng
1 đến 2 tuyến đường. Việc cung ứng thiết bị cũng như vậy. Thì cái đây là nói tới cái trường hợp là kịch bản xấu nó sẽ xảy ra, nhưng mà thực tế thì chúng ta có thể sẽ nhìn thấy trong thời gian sắp tới là mọi thứ nó sẽ diễn ra nó có thể là nhanh hơn như vậy. И теперь напоследок, дорогие друзья, нам всем знакомая схема. Какой свой вклад я, инвестор, владелец долей, владелец или совладелец проекта, в котором мой весь интерес в его реализации, какой вклад в общее дело я еще могу сделать? Первое, что я могу сделать? Хео. Và chúng ta nhắc lại một sơ đồ quen thuộc trong những webinar lần trước chúng tôi đã giới thiệu tới các bạn, đấy là về cái logic, suy nghĩ và hành động của chúng ta là những nhà đầu tư, những người đồng sở hữu công ty, thì chúng ta nên có một cái logic suy nghĩ như thế nào, nhất là chúng ta có mình bản thân mình có thể đóng góp gì vào cho công việc chung. Và trước tiên thì chúng ta sẽ nhìn nhận câu hỏi là chúng ta có thể đóng góp điều gì. Ну, например, пригласить еще двух людей в проект, которые потом, чтобы не обиделись, когда узнают, как успешно проект еще дальше идет. Пригласить двух людей. Как? Взять интернет, по интернету связаться с ними письмом, я не знаю, там, по скайпу и так далее. Когда? Ну, когда я имею время, а сейчас вот в карантинных условиях я имею это время. Какой ресурс я для этого имею? Я имею определенные каналы связи, я посмотрел, в компьютере есть. Компьютер я имею. Что для этого еще нужно? Просто взять и сделать. Далее. Что еще нужно сделать и так далее. Этот круг я рекомендую им пользоваться всем. Не только по отношению к этому проекту. Но самое важное по этому проекту. Потому что это наш с вами бизнес. И отсюда зависят наши выгоды. В ближайшем будущем, друзья. Và chúng ta có thể làm điều gì, thì ở đây ví dụ như là chúng ta sẽ mời những người khác tham gia vào dự án để sao cho họ đừng có thấy gọi là thất vọng khi mà dự án càng ngày càng tiến những bước xa hơn và họ không kịp tham gia vào. Thứ hai là chúng ta sẽ làm như thế nào, thì rất dễ thôi, ở trong cái thời điểm như hiện nay thì các bạn có internet, các bạn có những cái mối quan hệ, những công cụ Skype hay những cái công cụ khác để mà mình có thể liên hệ được với nhau. Và khi nào thì chúng ta làm những cái điều đấy chính là thời điểm hiện tại trong cái khoảng thời gian mà thế giới đang trong giai đoạn cách ly này, thì nó sẽ tạo ra những cái cơ hội mới cho những người mới. Vậy thì chúng ta có nguồn lực nào để thực hiện những điều đó? Thì các bạn thì có máy tính, có các mối quan hệ của mình, có những cái công cụ, nhiều công cụ khác nhau để mà mình có thể thực hiện được. Và để làm điều đó thì chúng ta cần làm thêm điều gì nữa? Tất cả cái 5 câu hỏi như vậy nó tạo thành một cái logic suy nghĩ để ông Vladimir Maslow có khuyên các bạn nên sử dụng cái logic suy nghĩ đấy không chỉ trong công việc hiện tại của chúng ta mà trong nhiều vấn đề khác của cuộc sống, thì nó sẽ giúp ích cho các bạn rất là nhiều. Так что спасибо, дорогие друзья, спасибо вам, уважаемый переводчик Хелл. До следующей встречи в 18 часов в следующий четверг. Желаю вам всем доброго здоровья, берегите себя и своих близких. И заботьтесь о тех проектах, которые близки к вашему сердцу. Từ đây thì chúng tôi xin được kết thúc bài thuyết trình ở đây. Xin chúc tất cả các bạn sức khỏe, mọi điều thuận lợi và chúc các bạn sẽ thực hiện được những công việc mà mình mong muốn, những dự án mà mình yêu quý. Cảm ơn tất cả các bạn. Строй Skyway, спасай планету. Xây Skyway, cứu hành tinh. Chúc mừng tất cả các bạn. Chúng ta sẽ tiếp tục webinar vào thứ năm tuần sau lúc 18 giờ. Xin chào các bạn.